Göndermek. Şandin şîn. Ben gönderiyorum. Ez dişînim. Ben göndermiyorum. Ez naşînim. Sen gönderiyorsun. Tu dişînî. Sen göndermiyorsun. Tu naşînî. O gönderiyor. Ew dişîne. O göndermiyor. Ew naşîne. Biz gönderiyoruz. Em dişînin. Biz göndermiyoruz. Em naşînin. Siz gönderiyorsunuz. Hûn dişînin. Siz göndermiyorsunuz. Hûn naşînin. Onlar gönderiyor. Ew dişînin. Onlar göndermiyor. Ew naşînin. Zelal ve Sinem yürüyorlar. Zelal û Sînem dimeşin. Ben her gün koşuyorum. Ez her roj dibezim. Su kaynamıyor. Av nakele. Bugün kar yağmıyor. Îro berf nabare. Solmak. Çilmisîn, çilmis. Çiçekler soluyor. Kulîlk diçilmisin. Ağrımak. Eşîn, êş. Başım ağrıyor. Serê min diêşe. Bilmek. Zanîn, zan. Ben Kürtçe biliyorum. Ez bi kurdî dizanim. O Arapça konuşuyor. Ew bi erebî diaxive. Sosin gülüyor. Sosin dikene. Ben bir makale yazıyorum. Ez gotarekê dinivîsim. Biz bugün çalışmıyoruz. Em îro naxebitin. Ahmet çocukları gezdiriyor. Ehmed zarokan digerîne. Dede pipo çekiyor. Kalo qelûnê dikişîne. Kavurmak. Qelandin, qelîn. Annem et kavuruyor. Diya min goşt dikelîne. Güldürmek. Kenandin, kenîn. Sen beni çok güldürüyorsun. Tu min pir dikenînî. Ben hiç mektup göndermiyorum. Ez qet nameyan naşînim. Ekmek. Çandin, çîn. Biz bu yıl pamuk ekmiyoruz. Em îsal pembû naçînin. Gitmek. Çûn, çe. Çocuklar okula gidiyor. Zarok diçin dibistanê. Atmak. Avêtin, avêj. Hozan taş atıyor. Hozan kevir diavêje. Araç sürmek. Ajotin, ajo. Rudi araba sürüyor. Rudi siwareyê diajo. Ağlamak. Girîn, gir. Gule ağlıyor. Gule digirî. Satmak. Firoştin, firoş. Rohat gazeteleri satıyor. Rohat rojnameyan difiroşe. Söylemek. Gotin, bêj. Cane türküleri söylüyor. Cane stranan dibêje. Gelmek. Hatin, H T. Sosin evden geliyor. Sosin ji malê tê. Oynamak. Lîstin, lîz. Siyabend bilyelerle oynuyor. Siyabend bi xaran dilîze. Pişirmek, fırınlamak. Pêjan, pêj. Naze ekmek pişiriyor. Naze nên dipêje. Okumak. Xwendin, xwîn. Pelşîn kitap okuyor. Pelşîn pirtûkê dixwîne. Yemek. Xwarin, xû. Çocuklar karpuzları yiyor. Zarok zebeşan dixwin.